Pathian mai ah i kun ding uh. Zan leh tuni leh tangtawn a dang ngeilou van Pathian, South Division kumsim khawmpi 18na bul hon pansak a, tu hun, hun lina, nang biakna leh pahtawina, na thutang ngaikhe thei ding a, hun zalen leh hun thoveng a thak a hon piak zel manin, Hallelujah, thupina hon pia in, kipak in kipahthu ka hon gen ahi. Tuni takin na mi siangthou khawmpi a hong paikhawmte tengteng, hehpihtakin Toupa na van thilhihtheihna toh hong thuam a, a tute tun mun uah na Kha in kithuahpih a, na phatna lasakna a pi dingte, ka thutak gen ding uh ka heutupa, ka hih ding bangkimte uh Toupa na min thupina zaw a om a, hiai khawmpi in mimal taka hamphatpih a i lam ka zuak chiah kik theihna ding un, a bul hon panpihpa, Pa Pathian in a tawp dongin lam hong lak a, ma hong kai a, na Kha Siangthou thilhihtheihna toh hiai biakna hong uap dingin ngai mahmah in ka hondamtu Jesu Khrist min ka hong thum ahi. Amen. Nitak pha. Nitak pha. Toupa'n a vualzawlna hon tangsak a, van vualzawlna vuahtuite bang hon pia a, khohun lum lua nite akipan a Toupa'n hun nuamtak hon bawlsak ahihmanin hi, tutakin a Toupa toh kipahthu i tun masa hi. Tuzan a Toupa i na phat ding a, phatna la thumna hun i zang khawm ding a. A masa dingin a biakna la number 401na in a, phatna la na sa masa le i chi ahi. Pathian hon gup leh kua hiam hon zou thei ding? Kuaman hon zou theilou ding ahi. Toupa a hat un, a hatna ah nuam un. Nisim muanhuai in dik unla, khelhna'n hon sual chiang thutak gum hangsan un. Amah i tha leh i bitna ding, hiai lai in a Toupa phatna hun i na zang masa ding. Toupa a kipah a zangaihna nuam un, aman themkha a telta hi. A sisan a tha bang hangin a ring a, Jesu i bangkim a bangkim. ding a. min phatin om hen. Khat sa lai le i chi a. I la sak di hi Vangam Ngaih La le ahih manin hi i vekin a Toupa min thupina dingin i ding ding a, khut beng theite'n i beng ding a, a lam nuam a lam thei om leh lam dingin kingen hi. I mai ah kipahman delh ni, Jesu kilawmna mu ding, suang manpha kong kihong pah ding, kham khopi ah i leng ding. Sa in Jesu itna lamdang, sana siamna hehpihna, tenna inpi vak leh nuam a, ei ding hun hon bawlsak hi. Vangam nuam i tun chiang, lai lungdam a thupi hi ding hi. zang di. Pathian mai kun di. Sem thei, bawl thei, pe thei leh biakpiakna pe thei lai dia hamphatna non piak ziakin, vantunga om koute Pa Pathian hing, thupina minletna hon khusakin na kiangah kipahthu kon gen masa ahi. Tuni takin, nangmah bia dia kong paikhawm laitak un, tualsung saptuamte vanzat poimoh di a ngaihtuah in, thilpiak kaikhawm din ka hong kisa uh. Na mitelte sisan a na tatte'n, thilpiak a lungsim tawng ua pan hon piak khawmte uh, biakpiakna gimnamtui a na hon sansak di deih in, Jesu Khrist min in na khut ah ka hon lan ahi. Amen. Amen. Tuni takin a i heutute, Dorcas Hall a heutute, tukum in a division tuamtuam a khawmpi tengteng a kibang vek a, mun tuamtuam khong a zin khia di uh aw chih sim leh tuni takin a Director Ministry bang, huai chiangin a General Secretary bang a hong kikhawm kha thei ua, hamphathuai sa, amau tungah kipahthu genin i na vaidawn ahi. Huan a, tuni takin i khawmpina hong hoh gamla pen hi dia i gintak chu, Reverend Khaikhuphang. Mission field a kipan in a, tu nong pau pan a bang a maw. Mission field a kipan hong pai a, i lak a hong tel ziakin amah leh i nuam tuam a, a tung a kipahthu i gen ahi. Huan a tuni tak a Toupa bia dia hong paikhawm khawmpi palaite, banah mipite, banah TV tungtawn a na ente tengteng, a thakin ei Toupa Jesu Khrist min toh chibai ka hon buk ahi. Bang gen di ka hi de aw chih a khen chiangin a ka hamhai a. Hilele ka ut teng chi lehang, lungsim a ka vei khenkhat khatte thupatna'n hon gen leng chi uthuai ka sa. A masa in kipahthu genna kon pan dia. I division a 2022 kum in a ka hong lut a. 22 kum, 23 kum, leh 24 kum, tua i khawmpi zat toh, khawmpi thum. Kei Divisional Superintendent ka hihna a tam a din a, a beina tan a, Pathian vualzawlna toh khawmpi i nei suak thei a, huai banah Pathian kepna ziakin i thupi ahihkeileh i vai tuamtuamte ah nawngkaina bangmah omlou in a, a paitou thei zel a, kipahhuai ka sa. Huai dia vai hon saipih DEC member-te, banah khawmpi uliante leh division level a department-te banah a hun teng a cooperation hon na pe gige tualsung saptuamte tungah kipahthu ka gen nuam ahi. Khawmpi i neih chiangin a vaihawmna hong om di, report kaihkhawm theih dandan in a, ana kigelhte na kikaikhawm a, i simkhiak chiangin koi lam hiam khat ah khat in theisiam lou khat in hon kalh kha de aw chi a, dip ko kawmkawm a ki om ahi a. Mihing kha i ngaihdan, i muhdan kibang vek lou ahih ziakin, a theihlouh hon dongte nuam in chin, thei zenpi hon dongte va dawn khelh khak di lauhuai pi khat a om a. Huchi lawmlawm omlou a, Pathian vualzawlna toh, Pathian in kum thum, khawmpi thumna hon zousak dek ahihmanin a, kei lam ah ka kipak mahmah mai a, thupina tengteng Toupa ka pia ahi. Pathian kiangah ka tutna, office a ka tutna ka tut dek chiangin, Toupa, tuni thutung thukuan tengteng nang na sai di hi, ka chi a. Ka tut sungin huchi lawmlawm a, taldom zen a, va buaipih ngutngut di leh omlou hi'n ka thei a, Pathian in hon hawmpih hon saipih mah hi di hi, ka chih ziakin kipahhuai ka sa. Huchih lai in a, vaihawmna vai a bang, nasep silbawl vai a bang, sum leh pai zek leh sai vai a bang, mohpuakna leh tanvou vai leh thil tuamtuamte khawng ah, member-te, tualsung saptuamte, ahihkeileh saptuam member-te lungsim na velvul kha ka hih khak khawng om kha diam chih khawng ka ngaihtuahna om a, tuabang omte tengteng Pathian min a non ngaihsiam uh kon ngen ahi. A biktakin a, mi kisum zoulou ka hi a, project, biakin bawlna bang, Sunday school bawlna bang, quarter bawlna bang a ka va dak khak chiang a ngaihdan va kumput ka hi a. Ngaihdan nei pahpah, gen kha pahpah sek ka hih ziakin, project kisepna khenkhat khat ah ten a semtute adia leh dongkholhpi khat ka hih khak di leh ka lau a. Tuabang ahih khak leh leh Pathian min a non ngaihsiam uh kon ngen. Kei awlmoh mahmah chu headquarter in sum hon pia a, division in leh hon pia a, ei local in leh pangkhawm hang a, hileh leh kidaih mahmah lou i hih ziakin, Tua bangchi leh kidaih thei di chih lai a, i sum zat dante a khen chiang a, saptuamnate bang kilohna dan a i va ngaihkhak khenkhat khat om chiang huaite va vei lou kha sek ka hi a. Huaiziakin a, pauval khakna om tak leh leh a sum chil man hi, hon chi leu chin ka chi ahi. Huan a kum tengin a census leh i vaihawmna bu di khong a kibuaipih sek a. Census toh kisai kha chiangkuang lou thei mahmah mai a. Huaiziakin i census kha bangchi leh chiang di hiam chih leh, a damdawi di chu ka thei kei a. Hilele, local saptuam khenkhat khat ah chiangkuang taka i bawl ngai pawl om leh kilawm ka sak om ahi. A ziak chu, etsakna dingin a mission worker i saptuam a omte, i chihte, khenkhatte bang, singtang lam a posting te bang, huai mun a ten leh amau worker ahih ziak ua na sim di un chin, hiai lam a leh i sim chiang a hong double kha nengnung in chin, huai lakte khong i et thak zek a poimoh diam chih pawl bang leh ka nei a. Huan chiangin a, ka lunggimpih mahmah a loh di dan lah ka theih louh. Ka omna teng a om kha veu in chin, nuam ka sak louh kon gen dia. Gen di diam, gen louh di diam ka chi chi a, hilele kon gen dia. Sawma khat toh kisai ahi a. Mi upa, upa dia i tel theihna dingin a kum 5 sawma khat pe zom ahi a. Local upa dia i tel theihna dingin a kum 3 bek sawma khat pe zom ahi di, chi ahi a. Huchi ahihleh chu committee dang gen ban khang, tualsung level ah TBUC committee member di, saptuam makai di i chihte chu a lou theilou a sawma khat pia ahi di, chi ahi a. Hilele, i division sunga saptuam sawma khat khatvei leh a lut louhna saptuam ding om, huaite bang a kipuai diam aw chih ngaihtuah kham pha ka sa a. Nidangin a ka omna ngei lam ah leh, huchibang a om a, chialpi a kibawl a, mun khenkhat ah awlmoh ziak a ka gen khak sek chu. Hon chialpi un i chih leh, pastor khat in hon report na chu hichi'n a gen a. Kei bial a te ka houlimpih leh maw palian, piak di hi mah ve aw, bangzah hun di aw, chi ahi, chi ahi. Sawma khat kichi na na a, piak di hi mah ve aw, bangzah hun di aw, chi ahi, a chih leh chu, thukpi hon ngaihtuah sak hi ahi. Huan a tutung a khawmpi, i khawmpi agenda bu ah member te a hong kigelh a, mi khenkhat khat a omna mun lou dia om kha pawl leh om a, khenkhat a kigelh khalou leh om a. A kigelh khalou dotna hong om chu, laizil a Lamka zang a hong omte lah na gelh kei ua. A local ten huaite a report na ua chi lehang census a di, palai list ah hon pe khalou uh. Khatna ah, a nihna amau laizil a hong om uh ziakin a status uh kha student hi phot ahih ziak un, i khawmpi laitak leh exam laitak uh kituak leh leh buaihuai di ahih ziakin kigelh lou ahi, a ut uleh hong tel thei thou di ahi, chi'n ana kidawng ahi. Huan a, tukum, i vaihawm ni khawng a i gen bangin a, a khen chiangin i division hiai tengpi in khawmpi i zat khawm a nanung pen a di aw chih ngaihtuahna leh om sim. Huchi ahih ziakin a, chi'n a DEC in souvenir khat bawl ni a chi a, tua kha, laigelh khenkhat khat kikaikhawm lellel ahi a. Tukum December tan a, zoh vek dia i lamet hi ahih ziakin, a kisukkhakpih mite'n, lai hong kipia a, hiai non hih diam, chia hong kingente, hehpihtakin a, awlmoh takin, hon hih buching sak siausiau leu chin, a saite a dia nuamtuam mahmah di hi, chih leh, ka hon gen ahi. Vai, huaite gen gen leng sawtpi ka gen di om di ahih ziakin, hiai chiang a ka gen dia. I vai kisuang sawn toutou ahihmanin a, i heutupa'n thugenna hun nih a zang a, Pathian vualzawlna tangin a, mi tampite'n nuam ahi, i chi a, ama maban ka sunzom kha diam a, chih ka thei kei a. Ken leng tuni tak a hun tang ka hih toh kizui in, i khawmpi hun sung a dia message nanung pen kipumkhatna mah genkhawm lehang chih hi a. A biktakin Ephesa bung 4-na chang 1 a kipan in a bung 6-na zou in a, a lompi in a en tou zualzual lehang sawt lawmlawm lou ding in a i chi hi ahi. Ephesa bung 4-na chang 3 chauh kon sim di. Ephesa bung 4 chang 3 sim ding. Lemna kha a kipumkhatna vom tinten dingin, a chi a. Kipumkhatna i chih pen amah om hilou a, gingtu milipte'n i vom, maw, vom kichi kha, a khanglui zaw deuhte'n chi lehang, theisiam mahmah dingin i gingta hi. Upate bang a kihou chiang ua, tuibuk na vom hia kichi ahi ua. Huai kha a tuibuk uh toh kikhen ngeilou, tulai a vom chih gen di leh chu na form, na vom gige bang a kipumkhatna vom gige di ahi, chi'n gen lehang chiang dingin ka ngaihtuah hi. I form kha thou lele i mai masak pen, maw. Nau ngek neite'n nau an piakna leh hoih, nau kapkhemna leh hoih, bangteng a i zat ahi a. Nungakte, tangvalte lawi khat bangin leng toilet ah, maw, a nawhna i zat a diam, a zekai saktu i zat a diam, toilet ah leng i zat phatuam, omna tengteng a i zat phatuam ahi a. Gentak lou a, tuailai zaw deuhte bangin biakin ah leng Bible tang a i tawi. Bible na tawi hia chih leh ka phone a om vek chih hi ziakin a. Huchi ahi a, i phone kha poimoh mahmah ahih bangin, huai poimoh ngai a i vom gige bangin a kipumkhatna i chih kha i vom gige di, huai kha poimoh ahi, chih ahi. I Laisiangthou simna pan a, a thum a pi a i gen. Hichi'n en lehang, uthuai ka sa a, Paul in a laikhak a gelh chiangin a, a laikhakte ah thugin, doctrine apan in a, i kingakna Khristiante i thugin, i thubul ah pan sek in a, huai zoh chiangin a ban lam ah practical in a a zou sek ahi, a tangpi in a. Hiai ah, tu a, zirtawp nitak a i heutupa'n a genna ah, a thubul a hon gen a, huai a gen a chu, Ephesa saptuamte, Pathian telte ahi uh, a thupina leh a hausakna thupi tak mai ahihdan leh, khelhna leh thangpaihna tate hinapi a, Khrist a ngaihdam a om a, Pathian ta suakta, Pathian insung mite hita, tangtawn hinna thuguk kisel pholak a om a, huai a kipholak hamphatpihna, tangtawn hinna tangte hihna a hon gen chian a. Huai hamphatnate tengteng, huai kha i thugin gingtu Khristiante'n i kingakna, i lametna bawltu ahi a, i dinmun bawltu ahi ziakin, huai kha i thubul, i kingakna, i doctrine ahi a. Sawltak Paul in Ephesa saptuamte lak ah huai in a chiantakin a pan ahi. Ephesa bung 1-na apan a bung 3-na kikal khawng ah en leuchin, doctrine a kibulphuhna hoihtakin hon gen a. Hilele a bung nanung lam bung 4 apan a bung 6 kikal khawng ah Khrist ziak a Pathian inkuan hita, hotdamna thuguk mu a tangte a practical a i hinkhiak di dan, a practical a bangchi a hing di i hiam chih hon gen a. Tuate lak ah a gen poimoh mahmah chu, den a i simna a gen, kipumkhatna, Khrist a lemna kha a kipumkhatna vom tinten di ahi chih a hon gen hi ahi. Huai ah kipumkhatna toh kisai a, kipumkhatna omna toh kisai a hon gen chiangin a, hiai zawn ah, bung 4-na chang 1 akipan 16 kikal khawng i et chiangin a, kipumkhatna a omna a hon gen a, huai chu, hichi'n en lehang, tomchik a gen in a, Paul in a Khristian kipumkhatna lahna ding in a, Korin laikhak khatna bung 12na khawng, taksa pum, mihing pumpi ka hiang tuamtuamte khawng, leh Ephesa bung 4 chang 13, 16 khawng leh tuate mah gen in. Huai pumpi i chih pen a, a taksa hiang tuamtuamte'n amau sep di chiat hon sem a, amau mohpuakna chiat a hon sep chiang un, huai pumpi chu manpha mahmah ahihdan sawltak Paul in a Korin saptuamte kiang bang, Ephesa saptuamte kiang bang ah hoihtak in a a gen hi ahi. Tuni'n a eite'n leh i kipumkhatna i chih, hichia kipumkhatna hong piang hi mawk lou a. I khawmpi hun sung bang a gen ta lehang, khawmpi ulian i chihte'n amau na hon sem a, ahihkeileh member-te'n leh ei na chiat, ei mohpuakna chiat, a niam a sang chih ngaihdan omlou a, i sep siausiau chiangin tua in kipumkhatna hon pia hi ahi. Huaiziakin huai kipumkhatna a hong om theihna dia chu nang a pen neu tuam lou a, kuamah a a neu tuam omlou hi ahihmanin a, i kipumkhatna din chu tua bang a i pan seuhseuh poimoh ahi. Kipumkhatna chih a kigen chiangin, a khen chiangin a uniformity, kibatna, a kibang a omna dan a i ngai a, huai hilou in i omna chiat, ei mohpuakna chiat, ei tanmun chiat ah, mi a toh kibang lou ei tanmun ah, huai i tanmun ah i hihtheihna zahzah a kizat a, huai Khrist pumpi lamtouhna dia kizat di, huai hi ahi. Huai chu kipumkhatna chu sunglam a kipan hong suak khia hi a. Uniformity i chih pen a polam a a latna hi ahihziakin, hilele huai kipumkhatna a hon suahsakna din chu polam a hilou in sunglam a kipan a hong pawt khe pen a hi zaw di hi ahi. Huan a saptuamte kha a i kipumkhatna ding. Saptuamte kha a i kipumkhatna ding a hih ngeingei dia poimohte chu, khatna ah en lehang, kingaihniamna. W. W. Welby in a, kingaihniamna nei hi a na kitheih chiangin a mangsak na hi. Nalh ka sa mahmah hi. Nang leh nang a kingainiam ka hi chia kingainiam dan a na kitheih chiang a kingaihniamna pen mangsak na hi. Hi mahmah di. Huai zahvei kingaidam a i chih chiang a chu kisaktheihna in hon kheng khin hi tai voi maw. Huaiziakin kingainiam ka hi, kei a sum a pang ka hi, i chih theih chiang a chu huaite'n ei hon nusia ta hi, chih kha Bible commentator in a gen hi ahi. Huan a, kingaihniamna poimoh mahmah chu Khrist a masa dia, a zom ah midangte hi dia, a ban ah nang hi di na hi, nang a nanung. Kingaihniamna chu nang a nanung na hi di ahi, chi ahi. Huaiziak a Khrist masa a midangte'n zom a nang na nanun chiangin, na hinkhua ah mi'n kingaihniamna, Khrist mu in huai ah kingaihniamna mu uh hi ahi. Huaiziakin mahni kithei chian, mahni kipom, mahni hihna bangbang Pathian thupina dia kizang thei hi di, huai chu poimoh mahmah hi ahi. Huan a, a nihna nunnemna. Tomchik a gen in nunnemna i chi a i gen sek chu, i zoh louh di, i khoih dek pen, ahihkeileh i tung a hong gamtang pen i zoh louh di ahih ziak a i lauh man a i gamtat louh pen hilou a, zou mahmah hi napi a gamtat louhna chu nunnemna ahi. Huai omdan tak chu hichi'n gen leng, Jesu Khrist mat a om dek lai in, a zongte toh kituah un a, kam khat a pau in a puk uh chih i Laisiangthou in a gen ahi. Huchituk thilhihtheihna nei hi napi a, a mat lai ua, a belh lai ua, cross a kikilh belh lai ua leh, huai a thilhihtheihna, a vangliatna zang lou a a omna maw, huai pen ahi nunnemna chi a kigen. Huan a thumna, thuakzohna. Thuakzohna i chih a nuamlou, a haksa leh banghiam omte, sual kik, thuk kik mai lou a omzohna, huai chu thuakzohna i chi ahi. Hiai dingin a ginna mi hangsante khawng en lehang, amau muhtheihlouh pa mu a, huai muhtheihlouh pa lam en a, amau gimthuak pen bangmah lou a a ngaih uh, amau tunga haksatna tung pen huai muhtheihlouh pa a muhna un bangmah lou a a ngaihsakna, huai chu thuakzohna hi ahi. En chu i thuak zek chiang a maw, i thuak zek chiang a, ei a thuak pen dan a a thuak loute i lungsim a om maw. Etsakna dingin a khat gen leh, ei laka common mahmah, an ngawl thumna a i tel chiang bang a, a hong hohlou upate khawng kithei dundun. A hong hohlou upate khawng thumpih zialzial, thumpih mah ni, hilele huai pen a hong hohloute sang a ei a hohte'n i Pathian toh i kal pen buaipih dia hih zawk lai a, huchilou kha sek. Huai chiangin a, a lina adin kuhkalna. Hiai kuhkalna i chih sawltak Paul in Philippi bung 3-na chang 12 khawng ah, hiai kei a, hiai tangkhin ta ka hi kei, hilele hiai pen kei a hihsak tumin ka pang teitei. Teitei chi in chu haksatna a omsak a. Huai haksatna om ahi chih a chiansak a. Huai haksatna a phut teiteina. Huai haksatna kuhkal taka a panna chu kuhkalna. Huai haksatna phu dia hangsanna. Innkuan khosa haksa taka om, i zi leh tate'n a nek louh khak di lau a, pate'n theihtawp a pang a, sum leh pai zong a i pan teiteina chu kuhkalna ahi, chi lehang huai in dawng kha din i ngaihtuah ahi. Huan a kilemna. Polam a langkhia, kidouna, sunglam kidouna apan a hong pawt, hong suakkhia ahi sek a. Hilele gingtu kuapeuh Pathian toh a tonkhawm theih kei leh chu a mihingpihte toh kilem theilou ahi. Huaiziak a gingtu, Pathian toh kizopna hoihtak nei mite chu mihingpihte toh leng a kizopna uh a hoih a kilem uh ahi, chi ahi. Huaiziak a na insak, na inkhang toh kilem theilou, ahihkeileh na nupa kal ua kilem theilou, ahihkeileh na lawmta kal ua kilem thei ngeilou na hih uleh, huai lemna palai a lian penpen, Toupa toh na kizopna pen ngaihtuah huai hi kha dia hi, chi ahi. Huaiziakin kipumkhatna, kha a kipumkhatna i neihna din, i heutupa'n a gen a, Jesu Khrist Lal leh Hondampa nei a, hotdamta i hih ngai a, tua hotdamtate'n i neih huai Khrist toh i kizopna a chidam leh midangte toh i kizopna leng a chidam di, huai poimoh mahmah hi ahi. Huaiziakin kipumkhatna a omna din chu hiaite, kingaihniamna, nunnemna, thuakzohna, kuhkalna, kilemna i chihte a poimoh mahmahte hi ahi. Huai kha a kipumkhatna nei, huai kha a nei mite hinkhua chu hiai a om a, siangthouna, siangthou a omna, maw, siangthou a omna. Ei pau a omna chi'n a kilet a. Hilele a English a et chiang a, a huai a khosakna. Huai siangthouna sunga khosakna gen zaw hi in i thei ahi. Huaiziakin Christian hinkhua pilvanna ding kigente laka hichi'n en lehang, Sawltak Paul bangin leng a gen a, Jesu Khrist mahmah bangin leng tamveipi a gen a, Gentilete om bangin om kei un, chih a hat mahmah hi. Huai a gen chu ginglou mite om bangin om kei un. Ginglou mite a omdan uh i et chiangin bangchi om uh hiam i chih leh, innten louten a, nasep thilbawl a, nek leh dawn a, lunggel leh ngaihtuahna ah, gen leh sak ah, kong bangkim ah demkai uh ahi. Toupa adia pomhuai lou hinkhua ahi. Na innte'n, na loute'n ah, na innsang, na innkhang adia mitsipna leh na a sak uh a mangngilh theihlouh ahih khak leh maw. Ahihkeileh na sepsil bawl ah, kho khat ah, ka omna khat ah, ka tute khat in ah inn a bawl dek a. Sorkar akipan in ah inn bawlna di a mu a. A inn bawl a lungkim louh thu khatvei a hong gen a. Bang a chi ei ta, inn thak bawl chin a na lungkim louh? Mistri te hon bawlsak hilou maw? Hei, mistri te hon bawlsak ahi. Hilele, a inn liang pen hichi'n hon bawlsak leu chin ka chih leh, buaihuai maimai a chi ua, ama utdan a hon bawlsak, a bawl ua, chi'n chin. Huchi mawk, a dang na zang mai kei dia chih leh, ei en a sum dang leh neilou, mi zawng i, mi non thei ahih chiang a, amah tawpsan leng, amau kizom vek ua, ka inn bawl di mulou zel di ka hih chiang a, a chi a. A inn a din sung teng a lungkim ngeilou di bang ka sa hi. Huaiziak a nasep, nasem, nasem i chih tulai bang a khen chiang a ka ngaihtuahna om sek, chiamnuih a ka gen sek khat gen leng. Local bang in ah, project i nei a, project enkai din, building committee hiam, Christmas committee hiam, kiphuan in chin. Huaite'n amau hoihsak dan a hon hih suk uh. Example in ah, building committee i phuan kha TBUC nuai a sub committee ahi a. TBUC in bang a a deihdan chi lou un chin, amau deihdan a pai vengveng un chin. Local committee te chu sum a taksap chiang a, sum zang uau, chih di chauh hileh kilawm hi chu. A huchih khak chiang a kha, i nasepte kha, a kua pen in, kua pen makaih a kisem ahi chih kithei zou lou hi chu. Huaiziak a sub committee i guante'n mohpuakna i piak pen, a petu pen sang a a let zawk chiang ua, dik khalou ei daw chi ka hi. Tua bang in ah, i paidan, i nasep, i thilbawlte khawng en thakthak lehang maw. A khen chiang a, ei sep di leh ei sep louh di chih bang. Huan a nek leh dawn mahmah bang a leh, ei lak bang a, nidang in ah, mun dangte khawng i gen a, siangthouna toh kisai a. Hilele tulai, huai siangthoulouhna in ei lak hon chim ahi de aw chih a khen chiang ka ngaihtuahna om mahmah sek ahi. Kei ngaihtuahna chu khauh bek bukpi khat ahi a. Christmas bang nek leh tak i sai a. Nitaklam an nek kuan a numei naupang patau di khop a tuanvaite hong kisual chiang bang a chu, hiaite tel lou a i nek zoh kei leh ne kei mai leh hilou hia chih kha ka ngaihdan hi gige ei chu kei. Kipahna ni ahi i chih lai a, a nitaklam chiang a kisualna ni. An dawh meh dawh a hong pai chiang bang a khenkhat in na tana khawng a ana chi uh maw. Huai i Toupa hong pian ni kha mi lungsim natna ni ahih sangin ne kei leh hi suk mai lou maw ka chih hun om ei chu. Hilou, ne lou di, dawn lou di chi hilou ka hi. Hilele, tua dan omlou in, Pathian min thupina di kiang kizang thei leh manpha di, chih ahi ka gen nop. Huan a, lunggel leh ngaihtuahna bang a leh, i plan te himhim bang a chi a maw. I plan te himhim bang a chi a. Na na sep chiang a, na na hon plan chiang in a, saptuam khanna di na plan hia, nang khanna di na plan zaw hia. Palaite'n ngaihtuah sek dia hoih ka sak ahi. Huan a, gen leh sak i neih chiang bang a leh maw, koi zawn hiam khat ah, bang hiam khat a het khak sese lou a leh pai theilou ahi ta. Huaiziakin kong bangkim ah Gentile te bangin om kei un, chi ahi. Huan a, a ban a en suk nawn lehang maw, siangthouna toh kisai a, hih di, hih louh di, chih ana hoih gen mahmah hi. Bung 4-na, niteng omdan ding a chihnate lak khawng ah ana gen chu, zuau gen louh di, zuau gen tawpsan un. Zuau gen tawpsan ding, heh tawpsan ding, guktak tawpsan ding, huai chiangin khatna tawpsan ding, gitlouhna tawpsan di, huai teng tawpsan di a chi a. Huai ban hih di a hon gen chu itna a om di. Khat leh khat ki-it tuah di. Vaktate bang a om di. Vaktate bang a om di. Pil takin. Pil taka om di. Hiaite khong sianthouna toh kisai a, Kha a kipumkhat mite hinkhua ah hiaite, Kha a kipumkhat mite'n a hihlouh di leh a hih di a hinkhua ua muh dite chu hiaite khong ahi, chi'n a tomchikin gen suk lehang. Huai chiangin a, kithutuak a om. Kithutuak a omna poimoh mahmah hi ahi. Huai kithutuak a omna dia poimoh chu kipak a om di. Mi laka i om chiang a, banghiam khat ahih chiang i kipah theih ngei het kei leh chu mi toh kithutuak thei ngeilou di hi ve. Na himhim a kisai chiang a, i lungsim kei a na bat sam uleh, maw, kei lungsim bangbang na bat sam uleh, thil bang a kihawm chiang ei tan pen neu tuam, hoihlou tuam bang va kisa se hi vo. Huaiziak a i kipahna di huaite'n liahmang pahpah hi. Khatvei, misi delh a ka hohna khat uah, heutu khat in thumna hon nei a, a thumna a tungin theihsiam huai ka sa kei mahmah mai a. Hichia thum hi vo. Toupa, amah a misi pen kha papi putek ta ahi a. Toupa, ka pa uh tuni a na sihsak ziakin ka kipak uh. A huai mi sih ziak a kipahthu va gen leh chi'n ana buaipih mahmah ka hi a. Hilele hong thum, hong thum leh, mi tampite naungek ahih lai ua si bang, naupang ahih lai ua si bang, tuailai ahih lai ua si bang, ahihkeileh papi nupi tung ahih ua si bang leh om ua. Amah chu a dam kumkhua hih sau chin a, tekkun a damsak chin a, a tu a tate mu a, tusawn mutan a damsak chin a, tuni a hinna la pan na hih ziakin, na vualzawlna tampi tang khin a, tuni a hinna la pan na hih ziakin ka kipak e. Huchidan a i sui leh chu ahi mah ve chu. En kha, i thil tuah vangsia i kisaknate, i vangphatnate i sui ngeilouh ziak kipak theilou kihi sek hi vo. Huaiziak a Kha a kipumkhatna nei mite, tua Kha in hon kipumkhatsak mite chu i tan ah i kipah theih di. Na dinmun ah na kipak hia? Na dinmun ah na kipak hia? Huan a thunuai lut di. Thunuai lut taka om di. Mi sanga tungnung zaw, mi sanga genthei zaw, mi sanga chih sangin a thunuai lut zaw a panna chu kithutuahna, harmony a bawl theihna dia poimoh mahmah hi ai. Huai chiangin a, i kisukhakpih mite toh ki-it tuah taka om ding. Huai chiangin a, thumang, thumang taka om di. Thuman theihna i chih khong thil poimoh mahmah ana hi ahi. Huan a, kisawmdawl tuah, khat leh khat i haksatna, khat in haksatna a gen chiang a leh ngaihtuah khalou a om hilou a, khat leh khat kisawmdawl tuah ding. Thukhun Thak hun lai, Nasepte laibu khong i sim leh, Thukhun Thak hun lai mite khong a kisawmdawl tuah dan uh, a neih uh kikop dia, a neihte uh sungkhawm uh ahi, chi maw. A kisawmdawlna uh ahi. Huaiziakin gingtute, Kha a kipumkhat mite i kisawmdawl tuah di poimoh mahmah hi. Huai banah khat leh khat i kihanthawn tuah di. Khat leh khat haksa i tuah chiangin, lungkiakna leh buaina i tuah chiangin i kihanthawn tuah di hi a. Huai chiangin a, mahni hihna leh mahni tan chiat ah lungkim taka om a, hihtheihna chiangchiang a semsuah dia kimanna. Lamdang ka sak mahmah sek chu, upa loute'n upate hih di thei un chin, pastor loute'n pastorte hih di thei un chin, maw. Zi leh ta neiloute'n tate kep didan thei un chin. Ei hihlouh chiat kisiam. A hihna i om chiang a kibuai chiat. Huai khat om mahmah ka sa a. Huai hilou in a, ei hihna a ei hih di chiat thei in, huai zawn a lungkim takin, huai zawn a pang chiat lehang, chih ahi, i kithutuah theihna din. Den a i Laisiangthou gen, Korin laikhak khawng, tua i simna Ephesa laikhak khawng ah sim leuchin. Maw. Bil in mit ka hihlouh ziakin, maw, nak in bil ka hihlouh ziakin chi'n, a hihlouhna penpen uh vuipih in, huai kei hileng, huai kei hileng, chia amau hihna pen ngaihsak lou a om sangin, bil in ama zakna pen, a na a sep bangbang a sem in, mit in leh ama muhna pen a sep bangin sem in, a kiangate, a midangte chi leng, a ka hiang dangte leh simmoh tuan kei henla hileh, huai teng kithutuak in gamtang le uh, maw. I gingtu hinkhua di ka ngaihtuah sek chiangin a, la pawl siamte toh kibat di ahi, chi dan ka hi a. Kei kha la pawl siam, la pawl a tel ngei khollou ka hi a. Hiai zawn khawng a la hong kisak chiang a leh ka ut chiang a bass a sa. Ka ut chiang a, bang a, a soprano a sa. Ka ut chiang a, a bang a bang diam khawng a leh sa ka hi. Ka sak khakna na sa. Music a ngaih leh bangchi ut dandan in sa leh leh kisiam vek mai. Hilele, huai hilou a, Toupa saptuam kilamtouhna dia a poimoh mahmah chu, ken kei hihna pen, huai a kilawmna di leh, huai midangte toh ka kithutuah theihna dia ka panmun pen ka sepkhiak di, huai ahi, a poimoh mahmah. Huai kha nang leh ken i poimoh hi ahi. Huan a bung 6-na chang 10 akipan 24 kal khawng i sim leh a gen a om nawn a, huai chu vualzou a om di. Kha a kipumkhatna a nei mite chu vualzou taka i om di hi ahi. Huai i vualzoh theihna dingin a gal i dou a ngai a. Huai gal dou din chu a poimoh masa penpen chu i melma i theih ngai ahi. I melma i theih ngai ahi. A khen chiangin a saptuam kemtu palai paikhawm i hih ziakin palai khawmpi ahi toh, palaite hon address ta leng. Saptuam kem, upa, makai hi hang a, a khen chiang bang a, saptuam kem hi kei leh kilawm dan a, i kampau khak chiang a, a bangchi dan a daw chi ka hi a ken a. Huchi hilou in a, saptuam kemte'n, i saptuam kepte tung a, i vaihawm di dan, i dan bu leh om in chin, huaite bangchi dia hi, chi lou dia, i sim zelzel bang leh poimoh ahi daw chi kei chu. Hiai dik maw, diklou maw, chih leh theilou in hichia kipai dia kisa. I bat chiang a buaihuai. Huai sang a a khawk zaw semsem chu, Jesu Khrist nungzui ka hi, Khristian ka hi, chi'n napi a, Khristian hindan bangchi chiang hia, Khristiante hindan lou bangchi chiang ahia chih theilou a, Khrist nung i zuih pen ahi, a khawk se mahmah ka sak. Huaiziakin i melma i theih ngai ahi. Ephesa, sawltak Paul in a Ephesa saptuamte kiang a a gen chu, kidouna om ahih ziakin huai kidouna Khristian na i chih chu galphual ahi. Maw, playground ahi kei a, battleground ahi chi chu. Huchi ahihleh huai kidouna mun a om na hih ziakin na melma na theih kei leh, maw. Naupangte kha mobile game kimawl un chin kidou sek ui chu. A khen chiang a lawm, a lawmte amau panpih chiam ui chu. Ei bangin i va khoih khak chiang a kha, a huaite kha, a kuate kei lam a pang chih leh kitheilou in chu. A huaite kha i kapkap chiang leh si kei ua dan om. Maw. Melma theilou a gal dou haihuai mahmah hi. Huaiziak a kha a kipumkhatna kem mite'n i melma chu khatna ah lalna. Lalna ahi. Kei a lian pen, kei a thupi pen, kei a mang pen ka hi chih na lungsim leh, huai mang pen tutphah, lal pen tutphah, kei tu leng chih pen kha melma ahi. Khrist sanga nang na thupi zawk a, Toupa deihna zui sanga nang deihna a let zawk leh chu lalna na melma ahih lam theilou a, nang a lal a pang hi ding ahi. Huai chiangin a thuneihna a chi a, i gam in a buaipih mahmah chu. Gal mun ah i om a, gal a hon bawlte'n khawl lou in, tuni tan a zuau in a nakpi in a hon bei ni lou ua. A khen chiangin a lang a lang ah i buai a, a khen chiang a i buai louh chiang a leh ei huaite'n hon dou hi vo chih theihna pi a, ei leh ei leh kidou dia kisa hi leh kilawm hi chu. Huchia chu gal kizou ngei di bat chi lou ahi. Maw. Huaiziakin i doute chu lalnate, thuneihnate, i melmate ahi a. Huai chiangin a mial tunga khovel vaihawm, huai chu ei laka khiakna baihlam pente chu sum ahi. Sum mahmah kihaichilh eive. Sum muhna di, sum tanna di ahih nak leh zuau leh poisa lou. Maw. Mi'n zuau hat, mi, huai lama hon doute makaipa bang kha zuau pumlum dan a ken ka ngaih hi a, a lim ka muh chiang a leh ka heh tha suak hi chu. TV bang leh ama lim omlouhna om leh chi dan ka hi a. Tela maw, nak gilou chi thou maw. Ama lim dawkdawk kei leh chi ka, a pau nak leh zuau hi tel ahih chiang a. Hilele aman huchia mipite zohna di hi'n chin, en bel ei sakhau a di ngen a zuau kibawl hi chu. Huaiziakin i doute mi teng zohna dia zuau a gen, mi zoh sawmna zuau a gen toh, nang metna di, nang hamphat zekna di, nang muh zekna dia zuau na gen a kilamdanna omlou hiai ziakin na melma na theih ngai ahi. Huaiziakin hiai mial tunga khovel vaihawm thupi mahmah, ei lawi, a biktakin a hon suhai mahmah chu dangka deihtakna ahih ziakin, huai kha melma lian penpen hi ahi chih i mangngilh louh di ahi. Sum neih louh di na chihna maw, na chi uh hia? Sum neih di, hilele sum in ei hon neih louh di ahi. Mi tampi sum in a neih a ki om ahi. Huai kha a poi mahmah ahi, i chi ahi. Huaiziakin vualzou a omna dingin a melma douna di, i galthuam di ana gen nawn a, tuate chu hiaite ahi, thutak a kawng gak di. Thutak a kawng gak di. Kawng gak chu sepaihte bangin kawng gak lianpi, pek lianpi a gak ua. A khenchiang giksak sim leh kilawm hinapi in amau a gil uh a kial chiangin, ahihkeileh nakpi a kisan nop chiang un a kawng gak uh a hon khin gak ua, huchiin a kisang ua, tha a neih beh thei uh ahi. Huaiziak a eite leh huai thutak i kawng gak ahi a, khemna melma a hat semsem chiang a, huai thutak kawng gak pen i khin gak a, huaite sukkhak zoh lou, huaite sukpuk zoh lou a i om di poimoh mahmah hi ahi. A nihna ah, i douna di chu, i galvan di chu, diktatna i awmphaw ahi di. Hiai chu ka hih thei kei chih kha vuallelhna hilou in chin diktatna hi nuam mahmah zaw ahi. Hiai chu ka hih thei kei, hiai zawn a chu ka tel thei kei chih chu diktatna a kilatna hi ahi. Huaiziakin amah zaw hiaite a tel thei kei di chih bek ahi di ahi. Maw. Upate a uang lou kha di aw ka chi a. Lawmte'n amah zaw upa hi, hiai zah dawnsak ua, chi a nou a laksak maimah chih chiang a chu dan omlou ei voi. Upa ahih ziak a sel tawm tang. Unaute, a sel tawmna tan ziak a na upa hihna Toupa tehna ah bang a chi dia chih pen ahi. Ka gen sau kha dek, tomchik gen di ka chi hi. Tanchinhoih khedap a bup di. I kalsuanpihte kha ei metna di hilou. Tangtawn thuguk, denai gen, phuanlat a om, huai thuguk pen i kalsuanpih hi di, i khe a i bup di. Mite innsung ah, ahihkeileh koi zawn hiam ah i kalsuan chiang, tua tanchinhoih i kalsuanpih ahi a, huaite ah min a hon muh di, huai sung a i om a, huai sung a pan a i kumkhiak, i pawtkhiak ngeilouh di ahi. Huai chiangin a i kidalna di chu ginna ahi di, ginna lum. A uam gen hilou ahi, sil ahi a gen. Uam hilou, lum a chih chiangin a, uam hilou ahi. Ginna lum, huai ginna lum a chu, i muh phak louh, denai gen, ginna mi hangsante'n haksatna a hong tun chiang un, a hong tun a, a tung a hong tun chiang leh, huai a ginna uh muh theihlouh pa a muh, a ginna uh muh theih in, a muh bat louh lam a, a ginna uh a koihna pen uh lum a zangin, a tung ua hong tung haksatnate, huaite a dang kawmin, huai haksatna amau thuak di pen lau louin hangsan takin a pang uh. Huaiziakin ei mite'n i pukpih mahmah chu haksa thuak di mahmah kilau hi chu. Haksa thuak di mahmah kilau tuntun sek ahi. Huaiziak a neuchik ban hong om di, ni khat ni nih chih ngeingei leh chu dawr tengteng antang bei hiau. Ban a bei chiang a hong om nawn zel, lamdangpi khat chu hi maw. Ban in leh tuam mang theih nei di. Huai chiangin a hotdamna lukhu i lu a i khuk di. Min a hon muh chiang a kha, kei bang leh, zan lamin mi khat in hon chiamnuih a, nang chu na dek lam ah leh muh theih ta nei ve. Bang a chi ta chih leh, hiai lam ah a sam ana kitasam ta hi chu. TV khawng a i lek lam a lat chiang a leh, huai leh, inn ka lek a vok an keu khup mah a bang a i chih leh ei a ana hi. Inn ka na thei uh a, inn ka. Inn ka lek a vok an keu um kha, a khup chiang ua kha, hiai bangbang ahi. Huaiziak a, i lu kha kimu pahpah ei chu. Huaiziak a hotdamna lukhu, i hotdamna min mu leh chu, i hondampa mu di uh voi. Maw. I hotdamna, ei hotdam ta i hi chih pen, min a hon muh leh chu i hondampa leh mu di uh chihna ahih ziakin, huai kha ei a a kilang masa ahi di ahi ve. Ei, i kigengen chiang a leh kuaman gingta lou, i tak khiakkhiak chiang a leh, huai a lukhu, hotdamna lukhu pen, min mu thei mahmah lou, kai taktak mah dia maw, amah a kai leh kei a tung ah chi lai pawl leh om hi vo zomah maw. Nou lawi na kai uleh kei a khuangpu vual a ka tu di chi mai pawl leh om hi chu. Huai chiangin a, kha namsau. Kha namsau. Namsau i chih kha, hichi'n hon gen leng. Namsau i chih kha, galhatte vanzat ahi, galdoute vanzat ahi. Temsau hi mawk lou ahi. Namsau i chih chu galdou mite'n a zat uh hia. Temsau chu tangkuang khawng vatte'n, dailing khawng vatte'n a zat uh ahi. Huaiziak a kha namsau, huai kha kha, kha a galdou dia kisa i hih ziak a, a namsau, huai kha, namsau hiam tuah i zat di poimoh mahmah hi ahi. Huai chiangin a, chiklai peuh a kha a thum di. Kha a thumna chi ahi. Huai banah, hiaite zui thei dingin a kipumkhatna a om di. Huai kha poimoh mahmah hi. Huai kipumkhatna dia, i delh dia poimoh mahmah. I Laisiangthou in a gente en lehang. Delh di a gen a, huai chu hichi'n gen leng. Timothi khatna bung 6 chang 11 ah delh di a gen a. Huai delh dite chu diktatna, Pathian limsakna, ginna, itna, thuaktheihna, kingaihniamna, huaite kha i delh ngai. Amah a ana om hilou a, amah leh paipai ahih ziak a en leh i delh det ngai ahi. Maw. Khatvei i tan chiang a veng hilou a, huai pen i ma a pai den ahih ziakin, huai pen i delh detdet, i delh detdet ngai hi ahi. Huai chiangin a, koihmang di a gen a om a. Koihmang di a gente chu hehna, thangpaihna, huatna, gensiatna, pau zahmoh i chihte ei a kipan a koihmang di. Ei mite kha chiamnuih chiang a, koi chiang a gamgi de aw chih theih haksa mahmah sek i ve. I chiamnuih khawm zek chiang a kilawm lou. Gen tak lou hiai a pau zahmoh chih a hong kigen chiangin a, zahmoh thil va gen pen hilou a, thil haihuaipi, zumhuaipi, zuauhatna leh kilawm lou khop a a lem ching a kampaute chu pau zahmoh ahi, Toupa ngaih in. Huai kha i mangngilh ngeilou di hi ahi. Huai chiangin a, a gen nawn chu thah, thah di, hihlup di a gen a om a. Huaite chu kingaihna, nitna, hukna, utna gilou, huaihamna i chihte tengteng chu i thah di ahi, i thahte chu om nawnlou hi chu. Huaiziak a gingtu Kha a kipumkhatna a len kip tinten mite hinkhua a om nawnlou dia, tua Kha in hon sungten chiang a huaite tengteng thah mang a a om di hi ahi. A poi mahmah chu zawlkal thu a upate tungtang bang genkhak a hong om a, saptuam makaite tungtang bang a hong om a. Tuni tak tuailai leh hong om ahih chiang a, tuailai la pawl member hi ngal a, kingaihna khelhna puk a, a tungtang thu gen a om chihte khawng i hihlouh di, Toupa phat a i tel leh, huai kha poimoh mahmah hi ahi. Huaite kha Jesu Khrist nung i zuih a, Kha in hon sungten apan a i thah mang di hi ahi. Huan a kivatna di a gen a. Huai chu lainatna lungtang, migitna, kingaihniamna, thunuailutna, thuakzohna, kingaihdamna. Huaite tengteng kha i kivatna di. Mi'n a hon muh chiang a, hiai in lainatna, mite lainat ve aw, hiai mi gi ve aw, hiai mi kingainiam hi ve aw, hiai thunuailut hi ve aw, hiai in thuakzohna nei ve aw, hiai mi'n ngaihdamna nei hi ve aw, chih huai mi'n ei a hon muh chiang a, ei toh a muh khawm di i kivatna ahih di hi ahi. Toupa'n a thu i gen theih omsunte i tan chiat a din vual hon zawlsak hen. Khawmpi report hun ah i tung ta a, khawmpi report i pat ma deuh in a thupuan khat leh nih bawl di. Tu kikhop tawp phet chiang in a DEC khawmpi ulian Tuapolel te leh Telching thak a omte, i thugentu, i khawmpi sung a i thugentute, huan a tuni tak a i kikhopna hong uap, Dorka Hall a heutute, GS leh Director of Ministries. Nou teng biakin nung a meeting hall ah lut phei in a huai ah tukhawm zual leng chih hi heutute deihdan ahi, tua i gen teng kikhop tawp chiang a tukhawm zual ding chih ahi. Tuni tak in a BYF la pawl a sa nailou nih i nei a, sagih i nei nawn a, amaute tungah kipahthu i gen a, tu zingkal in leng thupuan hih khat i nei a, la pawl heutute kikhop tawp phet chiang in a, i pawt kawm a, tum lampang ah counter a om dia, hiai veranda, huai ah va lut un lan, va ki-report le uteh, lauhuai lou ahi, a kisikhuai lou khat ana om dia hi, chih hi i thupuan ahi. Kipahhuai ne, applause. Keimah mimal a ngaihdam ngetna leh apology khat ka hon gen lai di. Tu zingkal kikhop tawp a, zan a i vaihawmna, i thupuknate leh i vaihawmna proceeding te lai i hawm a, vaihawmna hun a kitelna sai polling officer, Pastor H Thangbiaklal a min, zan a i agenda bu ah a kigelh dik a, tu zingkal a kei min chi zen sam leng a, lai i hawm pen a, i Thangbialal chih dan deuh hiam kin a min a kigelh khial kha a, hiai hi kei hihkhelh mahmah leh kei mohna hi, a concern person a hon ngaisiam hen la, i agenda bu taktak i hawm chiang in a i bawl dik ding ahi. A diklou dang a om lai diam a, huai om leh leh kitheisak in a, a taktak i bawl chiang in a, a taktak chi lehang. A bup ching deuh a i bawl chiang in a, i tunung zek chiang hong kihawm thak thou ding ahi. Tua teng i gen masak hi hen lan. I khawmpi report tuak tampi a om dia, bangteng report di deuh chih hi kei leh ka buai sim a. I palaite'n a di leh hi masa lou in a, i khawmpi hong uapte theih dia poimoh deuh khenkhat, i census khawng leh a dang, i thupukna khenkhat khawng kigen suk leh hoih diam, chih ka ngaihdan a om ahi. October ni 4 a kipat ni 6 sung tuni tan khawmpi hiai mun EBCC Kanan ah i nei a, i sukbuai dekdekna, lusunnate leh thil dangdang ah om mahleh, tua i program te neu chikchik hei kai sawi zekzek in a, hei lamdang zekzek in a, bangmah i program i zat, i vaiguante zat theilou omlou in leh, i buching tak in a i zang thei a, hiai tan a hon pi biakpa Pathian tungah a masapen kipahthu i gen ahi. Ni 4 nitak in a, dak 5 leh a kim in a, Upa S Thangkhai, Vice Chairman DEC in a, i khawmpi a hon honsak a, tuni tak den chiang in i hun zohna ah, Upa Herbert T Sumpu, Chairman DEC in a, a khakna hon neihsak ding ahi. Kikhopna thumvei, biakkhawmna i nei a, thugenna thumvei a om a, i thugentute Reverend S Ginmalsawm, Principal, GBC leh i DS ahi. Heutupa Sawma in a thugenna nihvei hon zatsak ahi. Hiai sung in a tutan in a la pawl 18 a kisakhe ta i ngaikhia a, den chiang in a nih ngaihkhiak ding i nei lai ahi. I khawmpi, tutung i khawmpi hi, i etkual dan leh report i zak dan in a, mi houlim dan i zak dan in a, kikhawm hi hoih mahmah a. Hiai lam a tute hi inkong lam kon mu kei ua, Sintawp nitak kipat nitak in a, inkong a hawl leng dim ahi chih hi zak ahi a. Tu kum bangzah hiam paita in a, division khawmpite upa khawmpi chih dan deuh a, ngaihdan khat khenkhatte'n neih ziak in a, a mipi lam i kihoih uap lok sek kei a, tutung in a, a khotualte hitaleh, i kim i kiang deuh a te khong i kinaih khawm hoih a, i biakkhawmna hun a tamtak i kikhawm a, i attendance kikhawm hi hoih mahmah hi. Tu zingkal i kikhopna a khawmpi phungvuhna i tawikhawm 27,948 ahi ahi. Khawmpi 18na ahi a, tua i zat lel Lamka South Division, khawmpi 18na palai minkhum 100 active member laka 771 ahi a, pension sate leh pahtakna laisangte a kipatin a minkhum 89 ahi. Active palaite laka kipat a, quorum i etna ah 100 laka 93.28, 93.28% ahih ziakin a kivaihawm thei mahmah hi, vaihawmna hun zan a i zat tak ahi. Hiai khawmpi hun sungin a palai hon na paisan sate mi kua sunna hun i zang a, nikum sangin a Pathian vualzawlna i chi dia, i sunte, i sunna hi a mi tawm zaw deuh ahi tukum in a. Huai i sun mi kuate laka mi khat tual upa hi a, a dangte ordain upa ahi uhi. Hiai i khawmpi hun sung mah in a, ulian ding lametna toh, Pathian muang a lametna toh kum thak hun ei teng mah in kizang khawm lai na lou di hia i chi a, ulian ding i tel a, huai i tel chingte tu zingkal in a, i na gotna i nei a, business chairman Upa Zamlou Thangzi, Elim Veng, EBCC Elim a kipat ahi a, business vice chairman in a Upa Khupchin Thangzi, Elim a kipat mah ahi a, recording secretary in a Upa Songzamang T, Hebron Veng a kipat ahi a, assistant recording secretary Khupzabiak T, Pethuel a kipat ahi. Tualsung saptuam a kipat upa tel theihna ngen khua 10, local saptuam 10 a om a, a nget zah chiat uh khawmpi in a kiphalsak tel theihna phalna kipia hi. Amaute, Khominthang in li a nget laka li kiphalsak a, Vengnuam, Vimunhoih, Zion, Pethuel, Kanan thum chiat, G Mualkoi nih, Lamzang Tonglon T, Mualpi upa khat chiat tel theih phalsakna i pia ahi. Tukum in a vaihawmna lamzang takin i pai thei a, dak 10 leh kim in i panna tu zingkal ka genna a video khat viral a ka thugen. Ka muh thak leh dak 10 ka chi kha bang a, zan a i vaihawmna hi dak 10 leh kim a kipan ahi, dak 9 leh kim a pan di chih lai, dak 10 leh kim a i pat ahi a, dak 3 leh minute 50 in i zou thei ahi. I agenda kum dang toh teh in a tawm zaw deuh a, huan a member, palai vaihawmte leh i zah ngai ahi dia, i lamzang takin a zou hak hetlou in a i zou thei ahi. I thupuk, i agenda khenkhat nih leh thum a puk zou lou a om a, huai laka a sim tham deuh a a puk zou khat i chiamteh theih a om a, huai i hon gen di. Evangelism lam hi hat semna dingin evangelist post behlap hi hen chih thusun, hiai hi kilual takin a i thupuk ahi. Hiai thusun hi khawmpi lian agenda ding a piak tou ding hong hi lai ding, ei thuneihna om lou ahih ziakin a. Pathian hatna muang in a, kum nawn 2025, 2026 a dingin a budget i koih, a kipom hi budget ceiling crore 1 lakh 29 10000 leh 5000 ahi. Tu kum khat sungin a tualsung saptuam 17 banah school leh a tuamtuam huhna i piakkhiak, i division a huhna i piakkhiakte lakh 19,84,750 ahi. Huan a gamsung buaina ziak a EBC Relief Sub-Committee Headquarter level a kipan huai tungtawn a antang bag 1100 a hon piak uh i division sunga saptuamte kiangah huai zah mah bag 1100 mah khawmkhiak ahi. I census tamlou kon taklang dia huchiin a, i report zou leng ka chi a. EBC sunga dingin a i division hi division lian pen, a mi leh sahna pen, a mi tamna nana thilpiak a leh sawma kha leh dangdang a leng a tam pen i hi a Lamka South Division. Tualsung saptuam om zah 29 i pha a, i division sunga inn pha zah 5319 ahi a, milip 31161 ahi a, 31161 laka numei 1617 a, pasal 1544 ahi a, pasal sangin a numei 1073 in a tamzaw ahi, pasal in i zou kei ahi. A number lam a on odd number uh hi. Full communicant a leng, a number i taklang nawn kei dia. Huchi mah bangin a numei a tamzaw a junior member a leng, numei a tamzaw a primary member leng, a tamzaw a khualtamna tan a numei member hi tamzaw tham ahi. Ahi a pasal i tamzawkna, i zohna khat om a, huai tuh misi zah 168 ahi a, huai pasal i hat zaw ahi. Pasal 64 i vui khia i si a, numei 72. Numei a hat zom zelna uh khat om lai a, thununna piak zah leh numei kha na hat zaw ua. Thununna piak zah gawmkhawm 212 ahi a, huai laka numei 113 ahi a, pasal 99 ahi. Numei thunun a om tamzaw thouthou chih dan ahi. A zak nop huai sek chi lehang. EBC apan pawl dang a, EBC apan pawl dang a lut zah innkuan 12 leh mimal 66 a om lai in a, pawl dang akipan EBC a lut zah innkuan 32 leh mimal 136 a om ahi, i pung ahi, i hat mahmah hi hiai lam ah. Hiai teng khawng a tangpi a khawmpi report hi mai leh ka chi a, member palaite'n a bu a i neih chiat ahi a maw. Huaiziakin a detail zaw in a kon sim vek man kei ding a, a hun in leng a hon daih louh ziakin a, a lai leh tawi chiat ahi, point khenkhat a zak nop huai leh, a nuihzat huai leh, khenkhat member palai a tel khaloute ading khualna i gen ahi. I omna chiat ah Pathian in hon kem in hon ompih henla, i vek un a Pathian in hon vualzawl chiat hen. Ka kipak e. Evangelical Baptist Convention, Lamka South Division, kum sim khawmpi 18 veina, kum 2024 a EBCC Kanan biakin a om ding, thupi ding kipumkhatna, Ephesa bung 4 chang 3. Thugentu ding Reverend Ginmalsawm, Principal, Grace Bible College, Reverend M. Zalian Guite, Divisional Superintendent, Lamka South Division. Chih gel a ngaihtuah mite gel leh ngaihtuahna. A semkhetute'n hon semkhia a, vaihawm, thuzek mite'n vaihawm a, Pathian mi siangthoute'n biakkhawmna leh phatna. Kigawmkhawmte'n bangchi lam hiam a kipumkhatna hon tun in a, tuni, tu dakkal in a khawmpi zou ding hita hi. Kipahhuai, kipahthugenna hun na zat ding ahi. Chih hun septe hon piak ahihmanin a, kipahhuai ka sa, a chil a kipat a tu dakkal tan, hiai khawmpi ding toh kisai kha himhim kuapeuhte chiat kiangah, DEC, DS Office, khawmpi uliante sek leh tangin kipahthu ka hon gen ahi. Na kipiakna zahzah uh Toupa'n phasakna zahzah in a, a vualzawlna hon pe kik chiat hen. Division khawmpi khatna akipan a, heutu masate, mi masate, a mi siangthoute na pi tou Pathian in a, i Hondampa Jesu Khrist a tatsa mite pi tou in a, khawmpi 18na zang bei ding hita. A mi siangthoute deihna, kum sim khawmpi lian vaihawmtute utna, Toupa'n pha a sak leh, Lamka South kum sim khawmpi, tu nitak hi, nitak chituampi leh amhuaipi hi ding ahi chih vaihawm palai zahtakhuaite ka na kizaksak uh ahi. Tua bang a hon pipa Pathian in hon pi tou lai ding a, i lamet tangtawn gamtan hon pi ding a, amah muanhuai, a vangliatna kiching, a itna kiching, a thilhihtheihna kiching ahihmanin a, tuni a mi siangthou noute ziakin a, i biakpa Pathian leh i hondampa Jesu Khrist kiangah kipahthu ka gen ahi. Amaute kiang kia ah thupina, pahtawina, lalna tengteng piakin om hen. Toupa aw, kou hon pe louin, na min thupina pe zaw in, na zahngaihna leh na thutak ziakin. Toupa aw, kou hon pe louin, na min thupina pe zaw in, na zahngaihna leh na thutak ziakin. Ka kipak. I khawmpi bei pen mah di ta a, khiak lahhuai ahi mai a. Tuzan bei leh zing a khawmpi om nawnlou ding ahi a. I vekin a i ding tou ding a. Phat ni heina peuh ah Toupa phat ni. I omkhawm khate, kum nawn a omkhawm kha nawnlou thei, kimun kha nawnlou thei, khawmpi zang khawm kha nawnlou thei i hih manin hi. Kikhen zongin kimu ding khawl mun ah, hih leitung in i khualzinna gam bek hi. I kholkhawm zong houlung chim om manlou, hih leitung khitui luanna gam hi. Ela, ina, mangpakhakna la sakhawm le i chi hi. Evangelical Baptist Convention, Lamka South Division in EBCC Kanan a 18 veina Division kumsim khawmpi Kipumkhatna Ephesa bung 4 chang 3 chih thupi zangin October ni 4 nitaklam dak 5 leh a kim a vaihawmna leh biakna hun a zat dinga honna ana omta, Pathian vualzawlna a zat zoh a omtak toh kitonin thupina tengteng i biak Pathian kiangah i pia ahi. Tu tarik ni 6 October kum 2024 nitak dak 8 a gin toh kitonin leh mohpuakna piak a ka om dungzuiin Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka khak ahi. Division khawmpi 18 veina laitui leh laipuan a gelh a omte a bul hon patpih, a zohna tan a hon pi kai i biak Pa Pathian leh i Toupa Jesu Khrist kiang kei uah thupinate, pahtawinate, lalnate, minletnate, thuneihnate tengteng piak leh khuksakin om henla. Division khawmpi 19na kum 2025 zangkhawm nawn thei dingin i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hon hehpihna leh a Kha Siangthou kithuahpihna deihhuai tak mai noute tungah ni bang a tangin hon ompih tawntung ta hen. Amen. Kawmkal nunnuam kholkhawm, tongdam kisang pan a, khen ni tuang hong tung maw, khol lai ngaihhuai lam chia. Kawmkal nunnuam kholkhawm, tongdam kisang pan a, khen ni tuang hong tung maw, khol lai ngaihhuai lam chia. Khualzin lam pai hi